Ta asina kinan ku desde aña pasá 1 di ougùstùs 2025 Minister di Hustisia a imponé un paro temporal pa lokual ku ta trata promé permisonan di trabou. Huntu ku esaki el a imponé tambe un lista di esepshonnan pa kual si por pidi un promé permiso i esei entre otro ta personanan ku ta migrantenan di konosementu ku tin un edukashon di hbo-wo, dus un bachelor of master. Tambe tin esepshonnan pa sierto posishonnan den kushina. Tin tambe pa proyektonan di korto durashon tin esepshon entre otro den konstrukshon. I tambe tin esepshonnan den e área di edukashon, pero tambe di e kuido. Por ehèmpel un personal doméstiko tambe tin esepshon riba dje. I asina tin mas tipo di petishonnan ku por pidi un promé petishon. Por ehèmpel e aña kinan ya kaba nos a surpasá nos 15.000 petishonnan. Awe nos ta dia 8 di 7 di ougùstùs. Dus esei ta indiká tambe ku e aña kinan tambe lo bira un aña unda ku nos lo surpasá e 20.000 petishonnan. Si mi repasá e sifranan mi ta wak ku te awor akinan e persentahe ku nos ta nenga ta pasa rond di 10%, lokual ku ta basta usual den e otro añanan ku nos ta atendé. I mi por wak tambe ku tabatin kasi 1800 promé petishon di labor ku a wòrdu pidí i a wòrdu honrá. Pues e lista ta trahando pa e gruponan spesífiko i tambe nos tin si personanan pidiendo pa otro tipo di posishon ku no ta riba e lista i esakinan ta wòrdu nengá. Bon, e lista di eksepshon no ta un lista punto di bista státiko, e ta wòrdu evaluá periódikamente, pues mester keda vòlg e página di Dimas pa wak si tin kambio riba esaki, pero desde un komienso esaki ta e tabata si kaba destiná pa wak si nos por match tambe esnan ku a haya un permiso di puente, e permiso spoorvier, i wak si nos por konektá nan ku un dunador di trabou buskando un òf mas persona den sierto área di ekspertisio. Esei ta un proyekto ku ta andando, nos ta wòrdu sostentá pa kesei dor di e IOM i awor akinanan pronto nos lo bai lansa tambe app ku ta bai match i yuda den e proseso aki. E permiso Duna bou spoorvier ta un permiso ku nos ta duna pa máksimo un aña i e den e transkurso di aña aki e persona lo tin ku purba konektá ku un dunador di trabou i nos ta spera ku es dunador di trabounan ku ta buskando un hende lo por haya un hende den e pool aki i por firma p'e pa e e por sigui padilanti na Aruba. Nos komo Aruba ta mará na e tratado di di protekshon, diferente tratadonan, un di nan ta e e tratado di asilo i si nos tin un departamento ku ta atendé esei.